ndabaramukije mwese banywanyi bacu natwe mu nkuru n'ibiganiro vya misi yose dushikiriza ku kwinombonesha kure mukunda muri benshi ya iwacu tv nane n'umwanya w'amakuru agezweko ariko aravurwa cyane irya n'ino nga mu gihugu cy'uburundi muri ano makuru turaza kubabwira ko wahora arongoye ibanke nkuru y'igihugu brb diodone murengerantwari yoba yakuwe mu mabanga agaca apfungwa muri ano makuru turaza kugaruka ku catumye perezida evariste ndayishimiye yafashe ingingo n'ijoro yo gukura Diodoni diyodoni murengerantwari agacamufunga akanamusubiriza uyundi turaza kubigaruka ko muri ano makuru aho bivugwa yuko nawe yoba yari mu mugambi washaka gutembagaza ubutegetsi bwa perezida evariste ndayishimiye icyoba ni cyinshi turabigaruka ko muri ano makuru twabiguteguriye muri ano makuru kandi turaza kugaruka kuri dosiye y'uwahoze ari umushyikiranganzi wa mbere wa leta y'uburundi generale arengiyo me bunyoni aho nyine yoba agiye gufotwa mu rwego rw'igipolisi uwo yahora ari we afise ipete, riruta yandi mu gipolisi ngaha mu gihugu Burundi turaza kurabira hamwe ivyoba byinyegeje inyuma yuko eh, kufutwa mu gipolisi ngaha mu gihugu Burundi turaza no kugaruka ku makuru avuga gene umugambi wo gukura mu mabanga cyange gutembagaza ubutegetsi bwa president evariste ndayishimiye aho woba ugeze ariko nanone president evariste ndayishimiye ariko ararwana ku buryo bukomeye aho abantu benshi ariko aragenda arabarubogoza giturumbuka uwo yiketse wese turaza kubigaruka ko ku ntambara yoba iri mu bihangange vya sended ngaha mu gihugu c'uburundi mu makuru menshi duhejeje gutohoza amasoko masoko yacu atandukanye ako n'ino ngaha mu gihugu Burundi bibutsa ko tuba turiko turabashikiriza amakuru yizewe kandi yihuta na makuru abari ariko cyane mu birabana na politike mutekano bivurwa mu biribana n'agateka kazina muntu ibivurwa mu kibano ndetse n'ibindi vyose mamwrnyegejwe biba biriko biragarukako canya nino ngaha mu gihugu aho tuba twabitohorejwe n'umurw w'amenyeshamakuru batandukanye bakoa rya nio naha mu gihugu Burundi aturungikira na twebwe tukayatunganya tukayabashikiriza mu buryo bwido nido nombonesha kure mukunda muri benshi ya iwacu tvyonda kuri sabone rero chanke susrbe uzura abana natwe mu nkuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanye ntibyereke ayo makuru yacu tuyatangurire kuri aya ari kuvurwa mu kayanza aho ubusuma bw'abitwaje ibirwanisho burisubiriza ubwoba ni bwinshi mu banyagihugu babona yuko abo basuma bitwaje ibirwanisho barashobora kubagandagura umwanya n'umwanya abanyagihugu bo kumutumba musave na gihahe muri komine n'intara ya kayanza mu buraruko bw'uburundi baratabaza bavuga ko hari ubusuma bwo mu mazu igiteye amakenga kurusha kubwabo n'uko abo basuma akenshi baba arabitwaje ibirwanisho ayo makuru aremezwa n'abajejwe intwaro basaba abanyagihugu kudoma urutoke kuri uwo wose wicyecwe ubusuma buheruka n'ubwo kuwa mbere myandagaro aho abasuma biba umuceri n'ibiharage mu miryango bari bimonogoje ku bwa bamwe mu banyagihugu ubwo busuma bwoba buva ku bukene buhanze imiryango abanyagihugu barafise ubwoba bwinshi ku mutekano wabo baza mu ijoro n'amahiri bagaca batwara ibintu byanyenerwa ubibahaye baca bagenda batagoranye ariko mutahure ko bigoye gutanga umwimbu muri ubu bukene niko umwe mu banyagihugu bo ku musave yiyamiriza tukaba twababwira ko abarongoye imiryango basaba inzego zibijejwe gucungera umutekano gusumba ayo makuru aremezwa na bere berenabe ndayishimiye umwe mu bajejwe intwaro ku mutumba gahahe yemeza ko ubusuma bwo mu ijoro bwibonekeza cyane cyane muri ako gace akongera koko abanyagihugu bagerageje gukurikirana abo basuma barata bimwe mu byo bari bivye imbere yo guhunga asaba abanyagihugu b'igihahe gushira inguvu hamwe mu ntumbero yo gutuza ubwo busuma no kudoma urutoki kuri abo bose biketswe muri iyi minsi kuri uwo mutumba nyine abasuma babiri barahagaritswe bagirizwa kwiba ibitoki kuko amakuru adushikira ava ngaho nyine abanda bacu mbere yuko tugaruka kuri ya nkuru twababwiye makuru ko umukuru ni ukuvuga uwahora yirongoye kuko yahejeje gukurwa yakuwe mu mabanga agaca ariko yagirizwa hoba bivuga no gufatanya n’abanzi ba perezida evariste ndayishimiye ibyatumye perezida evariste ndayishimiye afata ingingo mu ijoro ryaheze agacamukura agaca anamusubiriza muri za mpinduka twababwiye perezida evariste ndayishimiye yoba ariko arakora mu kwigezayo abo bose abona yuko batamushigikiye ibyo byose perezida evariste ndayishimiye akaba ari no kubikora atabanje kugisha inama bibandanije gute era ishavu abariko baramurwanya aho bavuga yuko umwanya n'umwanya ibara rirashobora kugwa ariko mbere yuko tugaruka kuri ivyo vya diodone ntware wahora arongoye ibanke nkuru y'igihugu BRB reka tubanze tubabwire kumakuru avurwa kuri dosiye ywazari umushikiranganji wa mbere wa leta y'uburundi jenerali alengi yome bunyoni aho amakuru tugira ngo tubashikirize anavuga yuko yoba agiye gufutwa mu rwego rw'i gipolisi uwo yahora we afise ipete risumba yandi mu gipolisi cy'uburundi reka tubigaruke ko aho nyine urubanza rwa bunyunise ntarenda hinyuzwa yaremeje ifungwa ry'uwahoze ari umushyikiranganzi wa mbere arenga iyo me bunyoni tukaba twababwira ko senta rinda hinyuzwe y'uburundi yemeje ifungwa ry'uwahoze ari umushyikiranganzi wa mbere arenga iyo me bunyoni niyo makuru ikinyamakuru sos Medi ya burundi kibandanya gishyikiriza bunyoni ashobora gufungwa imyaka mirongo itatu yari yasabye kurekurwa kurwa by'agateganyo ku wa kane uheze asigura ko arwaye indwara idakira kandi ko apfunze

dekuruse niko rimwe mu masoko yacu yabandanije avuga ni ukuvuga nyine amasoko yacu ari mu ibohero rya gitega ibisabo bitahawe agaciro ku bw'umwe mu bacamanza senta arena ntiyahaye agaciro ibyo ariyo generale arenga iyo me bunyoniye ahorare umushyikiranganzira wa mbere wa leta yu Burundi yasabye yica yemeza ipfungwa ryiwe mu nta ikese yo kuwa mirongo ibiri n'umunani nyakanga umwaka w'ibihumbi na mirongo ibiri na gatatu yafashwe mu ibohero rikuru rya gitega umurwa mukuru wa politike uwahoze ari umushikiranganji wa mbere yari yasabye ko yorekurwa kurwa by'agateganyo agasigura ko arwaye indwara y'igisukari tipe de kandi ko apfunzwe nabi yari yanemeye gutanga ingwati y'amafaranga y'amarundi imiliyoni amajana atatu ha mpande y'ubutunzi bugizwe n'amazu n'ayandi matungo yafashwe n'ubutungane mu ntumbero yo kurekurwa by'agateganyo senta leta yanyuzwa yanze ibyo bisaba byose izindi ngingo iyo sentare nyine yemeje ipfungwa rya koronel de police deziro uwamahoro yahoze arongoye igipolisi kijejwe kurwanya imigumuko na samuwele destino bapfumuke ko indongozi yo mu igendereza bakurikiranwa muri dosiye imwe na bunyoni guhakwa kwirukanwa mu kazi mu gihe apfunzwe kuva ku wa munani rusama uwo afise pete rinini risumba ayandi yose mu gipolisi cy'uburundi ashobora gufotwa burundu muri urwo rwego hamwe hohera amezi atandatu agipfunzwe bw'amasoko agenga inzego zo kwivuna abansi n'iz'umutekano mu burundi areng iyome bunyoni akurikiranwa gucaha cyo co guhungabanya umutekano w'igihugu guhungabanya ubutunzi bw'igihugu kwironderera inyungu ziwe gutuka umukuru w'igihugu no gutunga ibirwanisho atabifitiye uburenganzira ashobora gufungwa imyaka ishika mirongo itatu umuryango wiwe n'ubumuburanira ntitwabatoye ngo bagire icyo bashikirize kuri ibyo ngibyo ariko none bikavugwa yuko abategetsi benshi bamwe bivugwa yuko ari ibihangange bakunda general arenga iyo mibunyoni babandanije guhombera mu butegetsi bwa perezida evariste Ndayishimiye bagereza perezida evariste Ndayishimiye ko yabagambaniye haramaze iminsi harakorwa inama nyinshi hamwe na perezida evariste ndayishimiye akazitabira aho ibihangange bimusaba gutorera inyishu ibibazo bihanze uburundi muri kino gihe mu gihe babandanya bavuga yuko perezida evariste ndayishimiye asa n'uwabagambaniye kuguma abapfunga by'agasakisaki saki, e, gufunga uwahoze ari umushikiranganje wa mbere jenerali yome bunyoni nibibanyura ndetse hari n'ibindi byinshi bariko barasaba president evariste ndayishimiye ariko president evariste ndayishimiye akaba yabandanije kunana akavuga ko hako igihugu gipfa we yapfuma agapfa ibyo president evariste ndayishimiye abandanya kuvuga yuko atakigongwe aragirira uwo azi ari umushyikiranganzira w'iwambere generale arenga iyo yomeye bunyoni mu gihe atamwitwaye ko neza akavuga yuko hako generale yongeye iyo bunyoni yangiza ibintu byinshi mu gihugu perezida wivarisa ndayishimiye yapfuma agabogozwa mu mabanga yiwe yo kuba umukuru w'igihugu Burundi bibandanije gutera ubwoba mu basindede efudede biboneka yuko inzu iriko irasha ku rwego rukomeye muri ano makuru nk'uko twari babwiye ko tubabwira uko ubwene perezida wivarisa ndayishimiye yoba yafashe umwanzuro muri iri joro ryaheze kubogoza mu mabanga uwahora arongoye banki nkuru y'igihugu beride yodone murengerantwari ariko akabikora giturumbuka atanuwo agishije inama buri ubu ngubu amakuru adushikira akavuga yuko diyodo ni murengerantwari yoba yahejeje gushika mu ibohero reka tuze tubigaruke ko ariko reka tubanza tubabwire ko perezida w'ivarisite ndayishimiye kuva yaganuka avuye mu mahanga aho havuzwe amakuru menshi ku bijyanye n'itembagazwa ryiwe ku butegetsi aho yoba byaratanguye mu gihe perezida wivaliste ndashimiye yasiga dekire ikura mu mabanga umuyobozi mukuru w'igisirikare ngaho mu gihugu cy'u Burundi generali prime n'iyo ngabo ariko nanone iryo cyete yoba yarasize rikaba ryaranze guterwa ko umukono n'umushyikiranganzi wa mbere wa leta y'u Burundi kuri iki gihe shereve ndirakobuca nibyo yavuze yuko perezida wivaliste ndashimiye agiye atabimuganirije ko agahigihigi karabandanije kuva ibyo byaba perezida evariste ndayishimiye mu nama mwo yaravuze yuko no kuvuga ko yasavye ibihangange ndetse namakungu ko batazagira ikikango kubyo agiye guhindura ngaha mu gihugu cy'uburundi mu buryo bwo kugira ngo uburundi busubirane ikibanza cyiza ndetse nyine kugira ngo akuremo ba kaboko E, igihugu gisigare gifise abarundi bafise akarangamutima ko gukunda igihugu ibyo ngibyo bikaba biruhuko mu gihe prime n'iyo ngabo byabandanije kunanirana ukugeneye generale yome bunyoni yapfunzwe akaba ariko bigiye no kugendera prime n'iyo ngabo perezida wivariste ndayishimiye avuga yuko yakuye prime n'iyo ngabo ariko nanone bimwe mu bihangange ntabwo bimworoheye aho biri ko biramugira inama ko ataca kubura ibihangange bibiri icyarimwe mu gihe hatarashyira n'igihe akuye general arenga iyome bunyoni akanamupfunga biravugwa yuko igihugu gishobora guca kija mu kaga kitegeze kibamwo mu myaka yaheze n'ubwo nyine ishano ryaguye mu gihe nkuru nziza yashaka kwihagira ikiringo cya gatatu icyo kitari gikurikije amabwiriza ndetse n'ibwirizwashingiro ry'uburundi ariko nanone ibi bintu birateye ubwoba kumpinduka perezida yuvalisite ndashimiye ariko arakora ngaha mu gihugu cy’u Burundi giturumbuka reka tugaruke kuri ya nkuru y’ukugene uwahora arongoye banki nkuru y'igihugu cy’u cy'uburundi beribe diyodoni murengerantwari yakuwe mu mabanga tukaba twababwira ko uwahora arongoye banki nkuru y'igihugu yaraye mu mugashokiperereza banki nkuru y'igihugu beribe irongowe kuva kuri uno w'imana igenekerezo ry'umunani igitugutu na eduward noruma bigenda ko nk'uko bigaragara mu ngingo yatewe ko igikumwe umukuru w'igihugu cy'uburundi perezida evariste ndayishimiye akaba yasubiriye diyodoni murenge wa nawe akaba abarizwa mu gashuro kiperereza kuva ku muhingamo wo kuri uyu wa gatandatu amakuru twakuye muri beri bamenyesha ko yatwawe mu gashuro hari abakozi biperereza bari babiriwe muri beri be ibyo basuzuma byari byinshi yari n’urugendo rw'akazi yategerezwa kujamwo n'ikegera cyiwe amasoko yacu muri beribe amenyesha ko barindiriye umuyobozi wabo mukuru ku kibuga cy'indege baramubura urugendo rujamwo ikigega cyiwe gusa Diodo ni murengera murengerantwari mubona kuri iyi isa n'amu yari amaze umwaka urenga ko gato atwara banki nkuru y'igihugu beribe tukaba twababwira ko mu makuru tubandanije kwegeranyirizwa n'amasoko yacu avuga yuko diyodoni y'umurengerantwari yoba ariko aragirizwa ubusuma ndetse n'amanyanga yoba yarakozwe mu guteza cya munare isima aho nyine bivugwa yuko iyo doni ntwari bakoze amanyanga umufuko w'isima bakawuha ubu bahora bakorana ku mafaranga ibihumbi icumi by'amarundi ariko bikagaragara yuko byakozwe mu manyanga ni amakuru tukibandanya gutohoza ariko abandi nabo bakavuga yuko nawe nyine yoba yari yegereye abo bashaka kurwanya perezida we ndayishimiye ariko nanone turakegeranya amakuru kuri ibyo ngibyo biriko biravurwa aho diyodo ni murengerantwari icyo yaba bazira ndetse n'ibindi byinshi ibyo baba biri ko biravugwa cyane ngaho mu gihugu cy’u Burundi mu bihangange mu kandi kanya reka tuze tubica irya n'ino mu makuru yacu yo hanyuma ibi byiza n'ibyo ndabivurije